Kia ora, ko Sharon Holt tōku ingoa. Kua tae mai ngā āpaka. The alpacas have arrived. Kua tae mai ngā āpaka. The alpacas have arrived. E hia ngā āpaka parauri? How many brown alpacas are there? Tahi, rua. E rua ngā āpaka parauri. E hia ngā āpaka mā? How many white alpacas are there? E rua ngā āpaka mā. And then in the middle, I'm not too sure how to say light brown or beige, but that's the other one. E hia ngā āpaka? E rima ngā āpaka. Tahi, rua, toru, whā, and sitting down in the middle.